Gagauziyanın en büük kompaniyaların biri 2016-cı yıldan üzüm çekerdeendän uluyan hazırlanmasınnan zanaatlanêr. Kabledilmiş malını Evropadakı panerlerinä yollêêr. Kurum tehnika infrastrukturanın, transportun hem işin koşulların modernizaţiyasından sora başladı bu işi yapmaa. En önemli, ani eni iş erleri açıldı, bakmayarak pandemiya vakıdına. Peydalandı lääzımnık eni alış-veriş erlerini bulmaa. Kurumun başı Valentina Uzun nışannadı, ani ileri Kitay devletinnän işlärdilär. Panerlerin kapanmasından sora Evropa Birliinä geçtilär. Первое, что мы потеряли наш основной рынок сбыта, это Китай, и нам пришлось переориентироваться и искать себе потребителей в гораздо более жёсткой среде. Biz Kitay devletin panerini kaybettik, lääzım oldu Evropadakı panerinä geçelim. İkinci, pandemiyadan da baalıydı, ani panerleri diiştirdik. Bakmayarak bişeyä, çıkışları kazandık. В принципе, заняло определённое время. Второе, это, конечно, пандемия, которая, собственно говоря, очень сильно затормозила возможности для новых рынков сбыта, возможности для поиска новых клиентов. Gagauziyanın biznes tutturmak fondundan kurum 5 yılın içindä yakın 2 milyon 400 bin ley kabletti. En ilk 45 iş eri açıldı. Bundan kaarä taa 24 uzman kuruma çalışmaa alındı. Одно из условий договора является не уменьшение средней списочной численности работников. Annaşmanın en önemli bölümü diil iş erlerinin azaltması, ama onnarın zeedelenmesi. 2021-ci yılda işçilerin kazanç parası 6313 ley kurardı. Кроме того, за 10 месяцев заработная плата 2021 года на предприятии составила на одного человека 6353 лея. Gagauziya başkanı İrina Vlah nışannadı, ani bu takım proektleri tutturmaa lääzım. Onnar tehnologiya bölümündä biznesin götürmesinin örnää. Властям нужно в первую очередь опираться Kuvetlär en ilk lääzım desteklesinnär onnarı, kim duudu burada, angılarında ii bilgilär hem becermeklär biznesin götürmesindä, iş erlerinin açılmasında hem vergilerin ödemesindä erli bücedä var. Мест, пополнение налогооблагаемой базы нашей автономии. Bu kurum üzüm çekerdeesindän uluyanı Franţiya hem Almaniya devletlerinä yollêêr. O Çadır kasabasında bulunêr.